31 маусым башқалып жатыр. Махаббат мұңы деген спектакльмен, яғни Тахауи Ахтановтың шығармасынан, өйткені өзіміздің театрымыз Тахауи Ахтанов атында болғандықтан, біздер осы драматургтың шығармасымен ашуға шешім қабылдадық. Бұйырса осы 21 күні өзіміздің мынау қалалық мәдениет үйінде сезонымыз, яғни маусымыз ашылатын болады. Және де орыс труппасы келесі күні 22 күні «Хозяйка гостиницы» деген спектаклімен, комедиясымен өздерінің шымылдығын ашатын болады. Сондықтан